Йийца истори бийцаре бан хьакъ долу нах боцучу юрт а яц вай махкахь. Царах тахана тидаме оьцур ерг ю Ӏели-Юрт. Теркан кӀоштахь уггаре а яккхийчу чартех цхьаъ ю хӀара. Дуьххьара тӀекхачар хилла кху эвлахь цкъа а хила йоцуш йолу берашна лерина йолчу спортивный зале. Тхо кегий долчу хенахь тхуна, хӀокху юьртахь оха заниматься дечу хенахь, тхуна гаттонаш, тхуна халонаш, чохь чудаха чоь йоцуш, тӀаккха Ӏедало тхайна елла йолу цхьана помещени чу, цхьана готта чоьнаш чу доьдуш, цу чохь белхаш беш, цу чохь заниматься деш, иштта Ӏийна тхо. Тахана хӀара, алхьамдулиллахӀ, хӀара доккха ниӀмат ду, хӀара доккха ниӀматехь йоккха зал, массо а условияш чохь бераш чу дахкаш, тхайн сменаш хийцадала цӀена чоьнаш, ша йолу аьттонаш бу тахана кху чохь берш. ХӀокху чохь заниматься деш берш 250 бер ду, йиъ секци ю тахана, йиъ занятеш ю тахана, кху чохь еш ерг кегийнаш, готтара кегийчарна, тӀаккха кхо секци вольная борьба ю, тӀаккха самбо, дзюдо бохуш, церан отдельно секци ю кху чохь. ТӀаккха кху чохь болуш болу тренерша, виъ тренер ву кху чохь, Чимаев Беслан, Джамурзаев Сайхан, Чиртоев Аслан, Галтаков Сидех кегий берашна, царна тхан баккхийчарех ву иза. ТӀаккха хӀокху юьртахь хьалха мел гаттонгахь тхо даьхкинехь, баккхий чемпионаш, мастераш а бевлла, баккхийчарах баккхийнаш бу тхан. ХӀинца дӀадуьйладелла шо кхаьчна а дац тхан, хӀокху шера чохь, машаАллахӀ, дика къа а хьегна, дика результаташ йина бераша, дехьа-сехьара бераш тӀе а далош, хӀокху чохь, машаАллахӀ, шорта болх беш ду тхо, бераш къахьоьгуш бу кхузахь. ХӀара Чимаев Хьамзат вайна ма-вовзара, вай массарна вовзаре терра, хӀокху дуьненахь, махкахь вевзаш ву вайна иза. Цу Хьамзатас тхуна хӀара дина долуш долу совгӀат, хӀокху юьртана дина долуш долу совгӀат, доккха ниӀмат ду тхуна, тӀаккха и Хьамзат тхайн юьртара хилар, и тхуна доккха юьхькӀам бу иза, дукхачу наха цунна хӀара зал ярна, тхуна хийла чу веанчо баркалла алар, тӀаккха делахь, шайна динарг доккха совгӀат ду оцу бераш, шаьш кхуза ца балийнехьара, чохь иза телефонах ловзуш Ӏаш хир бара уьш, хьан чу веанчо оцу Хьамзатина шайгара баркалла ала гӀерташ, чӀогӀа доккха нахана доккха хазахетар хилла кхунах, боккха кхаъ а хилла кхунах, Дала тӀаьхье беркате йойла везан Дела хьуна. Дала цу Хьамзата ша динарг, хӀокху юьртана динарг Дала шен дуьхьа дойла, Дала цунна диканца бекхам бойла цу Хьамзатна. Юрт вахархо волу СаӀид дагалецамашка вела, жималлехь кху юьртахь спортца доьзна хилла хан карлуьйлуш, шайн жигара дӀаяханчу шераш дийцаре ди цо. Тхо кегий долчу хенахь, спортзал йоцуш, школа спортзал чу доьлхуш, гатто елахь а, цу бахьанаш леладо тхо, жима чохь делахь, хало елахь а, я тхайн хьацарш, тхайн ша долу хӀума, юкъа йолу школа, урок, массо а хӀума, хӀинцале санна душ, раздевалкаш, уьш мичара? ХӀинца хаьа тхуна, тхайгахь иштта мел а хало хилли, мастер спорта СССР-ехь Хажбиев Асланбек, тӀаккха Шахмаев Мухьаммад, Дала гечдойла, иштта боцурш а бу цу юкъахь. ТӀаккха Эльмурзаев Султан Россия яьккхина ву. Иштта тхо цхьаьна дара, тхо цхьаьна могӀарехь дара, тахана ас со а баха хӀума а дац, делахь а, цхьаьна дара, кхин цӀераш яха а шорта бу. На уровне Союза соревнованеш дода а додара тхо аренца. Делахь а, цхьа цу хенахь долу хӀинца муха дара, хӀинца эр ду-кх, хӀинца призаш, наградаш, шорта рицкъаца алсам ю-кх, цхьа хӀума дацара цу хенахь. Грамота лора, диплом лора, и медаль лора, и цхьа приз, цхьа игрушкаш ала мегар ду, хӀинцалераш бешар боцуш хӀума а лора. На голом энтузиазме олу-кх цу хенахь, оьрсаша иштта аларх. И цхьа совет Ӏедал долуш цхьа, муха ала деза, цхьа стремление яра-кх. Суна-м хаьа, делахь а, доьналла гайта, нохчийн цӀе яккхийта хӀоранна а лууш хилла хир ду хӀинца санна. Иштта дӀагӀертар ма гӀертара тхо. Кхиамаш а бара, шорта берийн, валлахӀи, бара-кх, шорта кхиамаш а бара. ТӀаккха тхо даима а районна хӀума яьккхинчул тӀаьхьа, республика царний общий команда ма додарий, цу юкъахь хуьлуш дара массо а бераш, кхиамаш бара цигахь. Цул тӀаьхьа тӀекхачар хилла юьртан жовхӀарех долчу шайх Дени кӀентан Ильяс-Хьаьжин цӀарах маьждиге. Ламазе веана юьртан имам вай тхуна. Цо хьахдира Делан хӀусамах дерг. ХӀара маьждиг хиларх а тоьаш ма дац, хӀара мел чӀогӀа хаза делахь, доккха делахь, кху чу догӀуш адам ца хилча, цара къагош ду дукхах долуш долу вай хьал. Тахана оцу адаманна вай буьзна стом дӀакхачийна, вайгахь Ӏилма дацахь а, хьекъал дацахь а, амма шайна Дела везарна, Делан къинхетам хилла, хӀара маьждиг хьала а дузуш, иштта адам хӀокху чу догӀуш ду, тӀаккха и шолгӀа этаж Делан къинхетам хилла, иза хьалаюза йолаелла. ТӀаккха вайна и чӀогӀа мехала ду. ТӀаккха вай гӀуллакх муха дара хьуна аьлча, хӀокху юьртахь баккхий Ӏеламнах хилла юрт ю хӀара. Кхузахь уггар хьалха Казахстанера нах ара а бахале, Эдал-Солта бохуш цхьа молла хилла кхузахь. Иза цул тӀаьхьа хӀокху махкана а вевзаш волу молла Сахьаб бохуш вара-кх иза, махкана а вевзаш ву, цуьнан дешархо а хилла, цул тӀаьхьа Изнаури Сухайб-молли бохуш вуьйцуш Нохчийчохь хилла, оцу Сухайб-молла волчохь кхин а 10 шарахь ша цига деша ваьллинчул тӀаьхьа, оцу Эдал-Солта волчохь кхин а 10 шарахь цуьнца царна деша а дешна, иштта кӀоргера воккха Ӏеламстаг вара иза. Кхин и воцуш, кхин Ӏеламнах болуш юрт яра хӀара, делахь а, динехь а вай элчано аьлла ду-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлхха а хӀума ша хьалаюьзинчул тӀаьхьа юханехьа гӀелъелла йолало, ясъелла йолало аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа вайна ма хаъара, 90-е годаш чӀогӀа хала даьхкина дара, иштта дӀа дешна нах гӀеллуш, гӀеллуш, иштта массо а хенан а вайна хир бу моьттуш а, оцу Ӏилманца йолуш йолу тартиб и хьаоьцуш вай, дешархой дӀа ца боьдуш, оцу йоьӀу меттахь Ӏилманца долуш долу хӀума гӀада а хаьдина. ВаллахӀи, хӀокху юьртахь нисделла хьал ду иза, кхечерашкахь муха дара ца хаьа суна, боьрша стаг кхелхачу хенан чохь цунна тӀехӀотта еза дезаш боьрша стаг воцуш, хийла зуда а ялийна, оццуьнга еза дешийтина меттиг бу алара кхуза, оцу Ӏийса-Хьаьжас дуьйцуш хезна а ду суна, баккхий нах бара уьш. ТӀаккха цул тӀаьхьа Делан къинхетам хилла, иштта и деша ца дешчахь, вай хьал гӀийла хир ду, готта хир ду, динца долуш долу хӀума вай тесна дитчахьа, кхин долуш долу хьал, вай мел чӀогӀа дуьненан хӀума вай хьал даккха айа гӀерта, вайна цунах беркат хир дац аьлла, тасаделла, тарделла, иштта цхьана могӀара кегий нах оцу тӀехь ойла а йина, дайша хаза гӀорта волуш хилла царна, цара деша а бахийтина, иштта цхьа чкъор хьалакхиъна вай хӀокху юьртахь. ТӀекхуьуш долу чкъор кхиадара коьрта Ӏалашонех цхьаъ хиларна, маьждиг кертахь хьуьжар ю йоьхна, шех пайда оьцуш дуккха а мутаӀеламаш болуш. Хьуьжаре шадерг беркат ду, хӀунда аьлча хьол цхьа Ӏеламнах яздина бахара-кх Казахстане уьйтӀа баьхначун, оцу Изнаур-моллас яздина ду бахара иза. Ша кхузахь муха ву хьуна аьлча, оцу чӀара бат гӀаттийна берда йисте тоьхна болла, оцу хи тӀе ца кхачалуш, хьогаллин дан хӀума доцуш аьлла. Оцу кепара оцу бусалбачу нахана уггар оьшуш йолу меттиг яра хьуьжаре. ХӀара хьуьжаре, со кхуза имам валале хьалха дуьйна и маьждиг долуш, хӀара маьждиг доккхуниг динчул тӀаьхьа жима йолийна яра, делахь йоккха цхьа чоь яра кхузахь ерг. Вай юьртарчу нехан барт кхетна, цаьрца барт бина, хӀара жима шор йийр яра вай, шина декъе йоьӀар яра вай юкъахь. Цхьана агӀора зударий, цхьана агӀора боьрша нах хир бара аьлла. ТӀаккха иштта оха и йиъа а йиъна, гӀуллакх оха тадина жима пристройка хӀара яза яра, и дӀайолийча, Делан къинхетам хилла, вай и баккхийнарш хӀинца вай аьлча, воккханиг аьлча, вайна моьттур ду, цхьа 40 шо кхаьчнарг, хӀан-хӀа, вацара, 60 шар тӀера, 70 шар тӀе кхаччалц болу баккхий нах баьхкина, и хьуьжаре дӀаюза буьйлабеллачу хен чохь, бакъ ма ду, цхьа стаг хьахо лаьа суна хӀокху юьртара, шена делахь цкъа а Ӏемар дуй техьа аьлла, цо олуш, хӀокху чохь Ӏабдулла ву вай коьрта хӀоттийна, вай накъост. Иза куллият яьккхина, оцу Каирехь цигара дешна цӀа веана ву иза. ТӀаккха, Ӏабдулла, муха ду хьал, хотту аса, делахь, сахьаб, и баккхийнарш баьхкина, шайна Ӏемар дац моьттуш, жима къехкаш бу уьш аьлла. ХӀокхо шен оцу хьехаран говзалла шегахь хиларца а, жимма со воьдий цуьнца вистхуьлуш, цо ша царна хьоьхуш а, оцу тӀехь а шу дӀа ма гӀолаш, баккъала а шу Ӏамо дуьйладелча, АллахӀа тесна дуьтур дац шу бохуш. Иза вара хьуна 70 шо герга стаг вара иза, ша и цул тӀаьхьа бутт, ши бутт баьллинчу хен чохь. И дерриге адам цунна юххехь дерг цецдуьйлуш, оцу массарел а и элпаш довзаргахь, ешаргахь сов ваьллина, кхуно и шо чекхдолчун, выпуск йолчун Къуръан доьшуш вара иза. Иза воккхавира, цунна кхалхар деара, цул тӀаьхьа ши шо даьлча дара, кхо шо даьлча дара кхалхар деара. Делахь а, валаза Дела ша воцург цхьа а вер вац, амма муьлххачу агӀор, муьлххачу некъаца дӀавахара иза. АллахӀ реза вина а волуш, Ӏилма хьаэцна. Дин Ӏилмо син бух биллахь, ишколо лучу хаарш дахар бух буьллу. Цунна тӀедоьгӀна кхидӀа тӀекхачар хилла Ӏели-Юьртара лоьмар йиъ йолчу юкъарчу дешаран ишколе. Ӏели-Юьртара яхархо Закриева ПетӀмат хьехархо болх бина дукха шерашкахь. Нохчийн пачхьалкхан хьакъ йолу хьехархо а, цул сов нохчийн яздархойн союзан декъашхо а ю. Цо шен байташкахь хестабо даймохк, исбаьхьа Ӏалам, ша йина юрт. Нохчийн хьехархо воцуш йолу. Цхьана школехь хӀинца иштта йиъ школа ю. Российский пачхьалкх сийлаллин цӀераш йолуш дуккха а учительш бу. хьехархой бу. Уьш шайн декхар хаза а, оьзда а тӀекхуьучарна дӀадала лууш ду. Даимна а хӀокху юьрта еача иллега йолу сан ойлам. Терк гӀелделла сеттачу арахь, дагна оьхуш хьоме сурт, соьга кхойкхуш хиларх генахь, ехаш ю сан Ӏела-Юрт. Лома тӀехула гӀоттачу малхо дашо зӀаьнарш Ӏена йо, дагара дуьйцуш зезагаша хьан Ӏуьйренаш декъалйо. Кхузахь мерза сан дай баьхна, юьтуш хаза оьзда лар, сан жималлин ойла хилла, сатийсаман огуш чар. Дуьне мел ду со леларх, дицлур дац хьо, хьоме сурт, сан жималлин ага ду хьо, со кхиийна Ӏела-Юрт. Иштта Закриева ПетӀамата шен къамелехь яьсна шуьйра истори а, шен зеделларш а. Бакъдолуш, цуьнан къамелана тӀетовжуш ала догӀу, доккхачу эсах хӀара юрт лаьтташ хилар. Теркйистера ярташ тӀаьхьо яхкинехь а, шайн кӀоргера, заман кӀоргене кхевдича, шайн ламасташ долуш, шайн гӀиллакхаш долуш, шайн оьздангалла йолуш, шайн хӀора заманна кхиъна къонахой болуш хьаеана ю хӀара юрт. Теркйистама гӀараваьлла волчу тхан яздархочо Ӏарби Мамакаевс хестийна хӀара. Ма хаза ю-кх хьо, Теркйист, хьайна тӀе баьццара зезаг даьлча, ма хаза ю-кх хьо, Терк-ГӀайре, хьайна тӀе баьццара кхаж яьлча бохуш. Иштта дуккха а тоьлла нах, дуьххьара нохчех оьрсийн маттахь ас яздина-кх аьлла волу Удаев Умалт а тӀехь хӀокху Теркйистера ву. ТӀаккха гуттара а и нохчийн йоза ша кхоьллича санна и хууш хилла Жамалханов Зайнди хӀокху Теркйистера ву. ТӀаккха тӀеман Ӏалашо лаьцна хилла Висаитов Мовлад Теркйистера ву. ХӀокху пачхьалкхан харцонах кхуьнан дуьненан юкъарлехь йолу хӀокхунна меттиг, юкъаметтиг гайтина волу Автурханов Теркйистехь ву. Цу шен ден тӀаьхьало гойтуш, и йиц ца йойтуш, эс хьадеана волу Эдуард Мамакаев кху Теркйистера ву. Иштта 1937-чу шарахь дӀа а вигна тоьпаш тоьхна Айсханов кху Теркйистера ву. Кху Теркйистах лаьцна дийца дуккха а хӀуманаш ду наьртаьстархошкара дуьйна схьа. И наьртаьстахой туьйранаш а дукха хьолахь наьртаьстахой кху Теркйистехь хилла, ГӀожакъ хилла, Новр хилла, Белаший хилла бохуш, уьш дуьйцурш туьйранийн хьесапехь делахь а, иштта хьадеана ду. Кху Теркйистехь-м зеламхий дина берригаш а, Теркйистера ярташ тӀаьхьо яхкинехь а, шайн кӀоргера, заман кӀоргене кхевдича, шайн ламасташ долуш, шайн гӀиллакхаш долуш, шайн оьздангалла йолуш, шайн хӀора заманна кхиъна къонахой болуш хьаеана ю хӀара юрт. Теркйистама гӀараваьлла волчу тхан яздархочо Ӏарби Мамакаевс хестийна хӀара. Ма хаза ю-кх хьо, Теркйист, хьайна тӀе баьццара зезаг даьлча, ма хаза ю-кх хьо, Терк-ГӀайре, хьайна тӀе баьццара кхаж яьлча бохуш. Иштта дуккха а тоьлла нах, дуьххьара нохчех оьрсийн маттахь ас яздина-кх аьлла волу Удаев Умалт а тӀехь хӀокху Теркйистера ву. ТӀаккха гуттара а и нохчийн йоза ша кхоьллича санна и хууш хилла Жамалханов Зайнди хӀокху Теркйистера ву. ТӀаккха тӀеман Ӏалашо лаьцна хилла Висаитов Мовлад Теркйистера ву. ХӀокху пачхьалкхан харцонах кхуьнан дуьненан юкъарлехь йолу хӀокхунна меттиг, юкъаметтиг гайтина волу Автурханов Теркйистехь ву. Цу шен ден тӀаьхьало гойтуш, и йиц ца йойтуш, эс хьадеана волу Эдуард Мамакаев кху Теркйистера ву. Иштта 1937-чу шарахь дӀа а вигна тоьпаш тоьхна Айсханов кху Теркйистера ву. Кху Теркйистах лаьцна дийца дуккха а хӀуманаш ду наьртаьстархошкара дуьйна схьа. И наьртаьстахой туьйранаш а дукха хьолахь наьртаьстахой кху Теркйистехь хилла, ГӀожакъ хилла, Новр хилла, Белаший хилла бохуш, уьш дуьйцурш туьйранийн хьесапехь делахь а, иштта хьадеана ду. Кху Теркйистехь-м Зеламхин дина бергаш, Тайми Бийболатан дина бергаш ловзана кху Теркйистехь-м. Сан денен йишас дуй олура, Зеламхин пондарлекх йоӀ со бен яц олий. Дукха гӀараяьлла пондарча яра и, Дими Ӏумарца къовса а къовсуш, Бес яра цуьнан цӀе. И хӀуманаш жималлехь хьуьйдина долу дагадогӀу суна. Тахана хӀара Теркйистах лаьцна ойла йича, заман кӀоргене кхойчу хӀара юьрт тахана шуна хьадогӀуш гина хир ю. Хаза а, исбаьхьа а, заза доккхуш а ю хӀара. Сийлахь боккхачу тӀамехь дукхачу наха дакъа лаьцна кху юьртара. Юсупов Руслана довзийта цу заманахь литтинчу хиламехь цхьа дакъа. Карийна 1000 сов салтий, эпсар вара. Шина дивизия кхузахь тӀом бина волу 42-й годехь. Шаьш гӀалара нефть хьадоккхур ду, тӀаккха бакинский доккхур ду аьлла Гитлеро ала аьлла. Хьан чу хьоьда баьхкина. Цу юьртан дехьа Гуьлгане олуш ю, оха Галюгаевский ю, гӀазкхийн маттахь. И юьрт хьаяьккхина хилла цара, Моздок хьаяьккхина цара, бӀаьста хилла иза. Июнь, июль. И шуре яьккхина цара. Теркал дехьа хилла уьш, сехьа вайнаш хилла. И 417-я стрелковая дивизия, 389-я стрелковая дивизия хилла уьш лаьттаниг. Маршал Гречко цо яздина книги тӀехь «Битва за Кавказ» аьлла цигахь карта а ду тоьхна тӀе, цу хенахь хилла ду. Цо яздина ю тхан юьрташ ю тӀе гойтуш. Хала лехйира, хала карийнера уьш дийнахь, буса а лоьхуш, дийнахь, буса а лоьхуш. ДогӀа долу цхьадолуш юьрташ ду. Соьга диснарчарах ду уьш. Кхин а ду дуккха цӀа. Цара даийтина письмош ду цу тӀом бинчара яздина ду. Хала хан хилла, ну, немцой сехьа-м ца бевлла. Кху юьрта дуккха нах тӀаме а бахана, докъаза а байна. ХӀинца суна дуьххьал гуш ду Ламрудера ден сурт хӀара. Ариб Нажмудинович вац, цуьнан ден докъаза вайна ву иза. Тхуна Аюб Марсаговича, аса директор школа болх бина йолчу школа цуьнан цӀарах цӀе тиллина, родной язык яра цу къонахоша со волчу хенахь. ХӀара Халил ву Гидизов. ДогӀанга Шахмаев Нуради Брестская крепостехь тӀом бина вара. Отступать дина, лейтенант вара, до орден Красной Звезды ю, хьалха а велла. Старший лейтенант звание яра цуьнан. Хало гина нах бара, дукха бан байра оцу. Дала декъал бойла уьш. ХӀинца церан память йисна кхузахь. Оха лелор ю кхин тхайга мел лело. Дуьйцур ду царах лаьцна. Кху тӀехь программа ерзайо оха, бакъдолуш Ӏели-Юьртахь дикачу тӀеӀаткъамца къаьста тхо. Масалш дукха ду эца луучун бахар вайн юкъарчу низамехь а, Ӏийр бахарехь а, Дала дика дерг даржо а, цу тӀехь жигара хила а пурба лойла вайна.